Baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, kaso nin COVID-19 sa Kabikolan nadugangan nin 38. Police Regional Office 5 nagkikisumaro sa selebrasyon kan ika-29 Police Community Relation Month ngunyan na taon. Ikaduang kabtang kan pagdistribuir nin tabang panghanap buhay sa mga paraoma asin parasira sa Albay gigibuon ngunyan sa Primer Distrito kan Albay. Sa lado nasyonal, 83 na mga bagong mobile clinics ipapawagas kan LGU ngunyan na bulan. Philippine National Police ma-deploy nin 22,000 na mga pulis sa katulong State of the Nation Address ni Presidente Marcos. Sa ibang nasyon, US Supreme Court nagpaluwas din desisyon na may absolute immunity si dating Presidente Donald Trump. Sa lado nin Karawat, Chris Paul dagdag na farsa sa San Antonio Spurs. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nadagdagan nin 38 ang bilang kan kaso nin COVID-19 sa Kabikolan. Inibase sa Morbidity Week monitoring kan DOH Bicol poon kan Hunyo 23 sa Cod 29 ngunyan na taon. Sa panibagong COVID cases na restro anwalo sa Albay, tulo kay ni sa Daraga, tulo sa Legazpi City, saro sa Malinao, ason saro man sa Tuwi, mantang 25 naman, anhali sa Camarines Sur, dua sa Catanduanes, asin dua man sa Sorsogon. Katakod kay ni, uminabot na sa 70,936 ang total na bilang kan COVID-19 cases sa Kabikolan, kung saan 1,918 digdi ang aktibong kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 3,637,235 ang total na bilang kan mga fully vaccinated individual kontra sa COVID-19 sa Kabikolan. Inibase sa ipinalos na datos kan DOH Bicol mananangot sa COVID-19 vaccination status sa Rion. Uminabot man sa 676,454 ang mga personang nakaresibing in booster o additional dose. Mientras tanto, ang coverage kan target population sa Kabikolan nasa 92.84%. Sa healthcare utilization, nasa 3.25% ang non-ICU beds na nagamit, mantang 6.9% ang ICU beds na nagamit. Katakod kani padagos ang napagarumdom kan DOH sa publiko na maging responsable asin protehiran ang lambang saro kontra sa COVID-19. Gigibuon ngunyan aldaw ang ikaduang parte kan pagdistribuir nin tabang panghanap buhay sa mga paraoma asin parasira sa Albay.
panginginotan kan gobyerno probinsyal sa tabang kan Provincial Agriculture Office an sa indang programa na parte kang Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families na personal na pigwalat ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang pagbisita kanakaaging bulan. Nakatala na magresibin ng 10,000 pesos nasa 1,000 mga beneficiaryo sa Primer Distrito kan Albay kung saan enot na namidbidan o na-identify kan mga local government units ang aktibidad gigibon sa Bio Tabaco Campus Lagman Gymnasium. Sa rong rockfall event, narehistro sa Bulkan Mayon sa nakaaging 24 oras na monitoring kan Feebox katakod kan padagos pang aktibidad kini. Ang average sulfur dioxide emission nasa 591 toneladas mantang padagos pa man giraray ang ground deformation. Mantenido nakabandera ang alert level 1 kani mantang mantenido man na ipigbabawal sa publiko ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Nakikisumaro ang Police Regional Office 5 sa bilog na farsa kan pulisya sa selebrasyon kan ika-29 Police Community Relation Month ngunyan na taon na may temang Ligtas Ka sa Bagong Pilipinas. Sa informasyon na ipinaluwas kan Camp Simeon Ola, ang selebrasyon na ni sarong paagi nin pagpapailing nin pag-apresyar sa komunidad sa pagsuporta sa Police Regional Office 5 asin mga inisyatibo kini. Sinabi ni Bicol PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon na sa paagi kini mas napapakusog ang koneksyon sa pagultanan kan pulisya asin iba-ibang sektor para sa pagbusol kan community involvement para sa crime prevention, support peacekeeping asin public safety program. Ang National Police Commission ang lead agency kan selebrasyon na nakaangkla sa Presidential Proclamation 764 kan taon 2005 kung saan ipigdeklarar ang Hulyo kada taon bilang Police Community Relation Month. Magpapadagos ang pagpapakaray kan Service Access Road, may koneksyon sa pigigibong pagpapaiwas kan Bicol International Airport sa Daraga, Albay. Sa informasyon na ipinaluwas kan Albay Provincial Information Office, sinabi ni Provincial Planning and Development Coordinator Arnold Onrubia na kaipuan ng unang mapakaray ang Area Development Plan para sa pagpapahiwas sa nasabing aeropuerto. Sayang sinabi na napag-urunan sa ganimong pagtaripon kanakaaging aldaw ang Area Development Plan kan Bicol International Airport tanganing di mangyari digdi ang nangyari sa ibang aeropuerto na naapektaran ni Marahay sa panahon ng kalamidad. Idinugang pa niya na kinakaipon ay konsiderar ang nasabing development pati na ang environmental concern. Pagbusol nin mga innovative livelihood program ang saro sa nailing na dahilan ni Kagawad Norlito Kaskan Malinaw Albay sa pagkakadeklarar kan sa indang munisipyo bilang drug-cleared municipality. Matatandaan ka nakaangil daw, ibigdeklarar kan Regional Oversight Committee asin PDEA Bicol ang Malinaw bilang saro sa duwang pinakabagong drug-cleared o drug-cleared barangay o kaya municipality sa Albay. Sa ginibong assessment asin validation kan ROC, siniguro ni Kas ang padagos ng suporta kan sa indang gobyerno lokal sa mga person who use drugs sa indang banwaan. Yan ang primerong kabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Polangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polangi, kay Mayor Nonoy Kap. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiestahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makunor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang tighahalat nindo? Palista na sa Saindong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SN Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you! PS, makipaghilingan sa Saindong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa iyo. Yan ang alagang Unilab. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan na magsarabay kita. Tindog uwas ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Nay, enrolled na po ako sa Bachelor of Science in Interior Design sa University of Nueva Cáceres. O anak ha, galingan mo. Nandito lang kami para sumuporta sa'yo. Salamat sa UNC. Nag-offer na sila ng interior design course. First in Bicol yan, anak. Di kalidad na edukasyon sa affordable na tuition. Hindi mo na kailangang lumuwas pa ng Maynila para matupad ang pangarap mong kurso. Pangako ko po, magtatapos ako, magkakatrabaho at magtatagumpay bilang isang interior designer sa tulong ng UNC. Maraming salamat po, Nay ha. Kasama ko kayo sa abot kamay na tagumpay. Start your journey with us. Enroll now at the University of Nueva Cáceres. For inquiries, you may call 0963-5036619. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7.
Detalles kan barata sa Lado Nacional. Tulong semana bago ang ikatulong State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos na inutang nagkaiguan in Prisona ang iba-ibang ahensya ng gobyerno para ipaaram sa publiko kung ano ang mga naginibuan sa laog ng sarong taon. Enot ang nagampang sa Bagong Pilipinas public briefing kan nakaaging aldaw si DMW Secretary Leo Hans Kakdak asin ibiniklad ang mga naganibo asin pigigibo kan sa iyang opisina para sa mga overseas Filipino workers. Sinabi ng Kakdak na duwa sa pigtututukan ng maray kan Department of Migrant Workers kan nakaaging taon ang pagsiguro sa kaligtasan kan mga Pilipinong naiipit sa krisis sa Sudan asin sa giyera kan Israel asin Hamas Group. Maabot sa 2,000 na OFW ang nailigtas asin naibakwar kan gobyerno hali sa Sudan asin Israel asin haros 1 billion pesos ang nagamit kan DMW hali sa Action Fund para makauli sa Pilipinas ang mga naapektaran na OFW asin tinawanin tabang finansyal. Ang Action Fund para sa taon 2024 nasa 2.8 bilyones pesos asin haros 1 billion pesos na ang nagamit sa pagtabang sa mga OFW na nakakamati nin matinding hagyat sa ibang nasyon. Para masiguro ang seguridad sa ikatulong zona ni Presidente Bongbong Marcos, ma-deploy ang National Capital Region ng sobra 22,000 na pulis. And then sinabi ni NCRPO Director Major General Jose Melencio Nartatis kung saan sinabi niya na kadaklan sa senda ipapawaga sa palibot kan Kamara de Representantes mantang aniba na sa iba pang panganot na lugar sa Metro Manila. Kaibanan sa mga nian mga lugar na convergence as in vital installation. May kabilugan na 22,621 pulis ang ipapawagas, 17,971 pulis ang maghali sa NCRPO, 1,879 Police Regional Office kan Central Luzon as in Calabar Zone. Siriman na Mimaropa, nasa 2,771 iba pang tauan ang nagahali sa ibang ahensya kan gobyerno. Sinabi ni Nartatis na magkakaigwaman ng supisyenteng seguridad sa Mendiola, Embahadang Estados Unidos as in EDSA kung saan bigdalauman na makondukta ni rally sa panahon kan zona. Maapektaran ang sobra sa 6 milyones katawo sa bilog na nasyon kan El Nino phenomenon. Mientras na sa datos kan Department of Social Welfare and Development, may kabilugan na 6 milyones 800 o kaya 88,057 katawo o 1,585,826 na pamilya ang napiktaran sa 7,697 barangay. Partikular na nakabase ang mga napiktaran sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Caraga, Cordillera Administrative Region, asin Bangsamoro Autonomous Region. Sigun sa DSWD, na-deliver na ang 672.2 milyones pesos na kantidad ng humanitarian assistance sa mga apektado. Iguanin 2.4 bilyones pesos na magagamit na sa relief resources. Na kompesto ng 2.3 bilyones pesos na kantidad ng pagkakan asin non-food items. Seriman 101.7 milyones pesos na kantidad kan standby funds. Nag-itaas ang kaso ng dengue dalan sa Tag-Uran. Sigun sa pinakauring datos kan Department of Health, nasa 10% ang paglangkaw kan numero ng mga kaso ng dengue sa nasyon. Sobra 6,000 na kaso ang arestro kan DOH po Mayo 9 o 19 sa Hunyo 1.
na ikonektar ini kumpara sa sobra 5,000 na naarestong kaso poon kan Mayo 5 sa God Mayo 18. Magkakaigwanan in mobile clinic van ang mga local government units dalan sa pupunan kan Malacanang unya na bulan ang distribusyon in mobile clinic sa mga iba-ibang probinsya sa nasyon. Sigun sa Presidential Communication Office, 83 na bagong mobile clinics ang ipapadara sa 83 na probinsya para mairani kan gobyerno ang serbisyong medikal sa mga namamanuan na naka-star sa mga hararayong lugar asin bihirang makatana nin tabang medikal. Ang mobile clinic ban proyekto ni Primera Dama Liza Araneta Marcos para matawan ang serbisyo medikal ang gabos ng mga Pilipino lalo na ang mga nasa hararayong probinsya. Ang mga van may laog ni modernong kagamitan na talagang kaipuan kan ng mamanuan arog kan digital x-ray asin ultrasound machine hematology analyzer sa Nibapa. Enot nang na-distribute kan Primera Dama ang 7 bagong mobile clinic sa Northern Luzon. Pinatanida ni Senador Risa Ontiveros si suspendidong Banban Tarlac Mayor Alice Guo may kinaraman sa dekani pagsipot sa pagdangog kan Senado. Sinabi ng Ontiveros na pipasubpina na kan sayang komite si Guo kaya dapat ining magampang sa masunodindang pagdangog. Sigun kay Ontiveros, kung magpalyar manggararay na mag-atender si Guo, ipapadakop na ini. Magagarumduman na daay nagtunga si Guo sa ultimong pagdangog kan Senado at siya nagpadara ini nin excuse letter na daiman inako ni Hontiveros. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagpalos ng desisyon ang U.S. Supreme Court may kinaraman sa absolute immunity ni dating U.S. President Donald Trump sa official acts pero bako gabos opisyal. Sigun kay Chief Justice John Roberts na nasa irarom kan constitutional structure kan separated powers. Nakapalaman digdi na ang presidential power nangangiipon ang dating presidente may immunity hali sa criminal prosecution dahil sa official act kan sa iyang panahon sa opisina. Bilang respeto sa exercise kan core constitutional powers, ang immunity dapat maging absolute. Dalan sa desisyon, pwedeng maatraso ang pagdangog sa mga kasong kinakaampang ni Trump. Ang nasabing desisyon kan korte minabasura sa desisyon alay sa Federal Appeals Court kan Pebrero na dating dapat na immunity si Trump sa mga krimen na sa iyang nakomitir kanini presidente pa arog kan pagbalo kaning berikon ang resulta kan eleksyon kan 2020. Sa lado ng Karawat, nakuana kan ng San Antonio Spurs ang 12-time NBA All-Star Chris Paul. Nagtugot ang dating Golden State Warrior player nin 7 o nin 10 taon na $11 milyones na kontrata sa Spurs. Ang 39 anyos na si Chris Paul nasa ika-20 season na kung saan sa Warriors iguang average na 11.9 points as in 7.3 assist. Excited na ining makaibanan sa Spurs si Victor Wembanyama nasa raw sa iyang pigaangaan na rookie. Sa Sabado, maaraman ang formal na pagpirma ng Chris Paul kung magpasuna ang moratorium period. Ultimo sa detalles kan Bareta. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Martes. Kapangaran kan mga pagriba. Mardila. Jenny Balyaran sa Newsbase. Yun Napolis sa Lado Technical. Ako po ang nagatudkan Bareta. Edwin Terralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga.